Lakasir Kep Amreng MSC constituency ka parlo jirikindeng rong nihang mate khaskai along thereni phai krehini ani CEM public interaction program kapadopo bangso amaya long pinang an jirikindeng rong nihang lapen tebok terai arong asor atum chetongdun lapen Karbiang lo termas council pen CEM Dr. Tuliram Rong Hang lapen MLA Rup Singh Teron lapen Abarim MP Horen Singh Be lapen EM Rina Terang Pi lapen Karbiang lo termas council long EMs MACs chairman lapen tim Karbiang lo tum chetongdun lapen anparta Karbi Richo Sitame chetongdun si Mai Alir Alon Pidun Mai along Karbiang lo termas council CEM Dr. Tuliram Rong Hang ahin pen Mesen jumisen alam the thanpon lapen hadak aradatum akiduk kisung alam the Karbiang lo termas council CEM amethang amata Heglong si towar pen chenglok rong rup kiduk kisung anda kira ponjia phan lamchak chipitikan hadak aradatum Karbiang lo termas council CEM Dr. Tuliram Rong Hangalam chak arjulong si towar mi lang akiduk kisung pen jokpon popu ningarong chipipon ringti sayang deng tame kiunan kicunang ulaso asayang deng Karbiang lo autonomous council ben tik pon laso tik pon abang ke lapuhino je Karbiatum ke Karbitum hawar ke inglong local emisi mate EM emis CM MLA MP lapen pada officer sungke lele lo officer sungke lele dim araphan Klarsa pen pecini ji aphan PPA sayang deng claim pen darat tumar leke long ye phan laya puthak se idum Karbiang lo autonomous council pen deng pon lo ini amreng konsensi long tame la son thot se lam chepe choi lo la pen ke milita arjudun lo nakar jutunan tumanda ni sampik lo alang tumta jongjung bhan kali Karbiang lo arar akisung pen kapi jok ji phan salang tumta nakar julo baka chini ne hormu lang tum nar julo lapen unan ke nilita ko waida klaksa pen ke thanji aphan sin ka bori pon lo lasi lasoteng pen sipilia bangke ke thanji mung lo lapen ke ongdung ara tumta ladak aningarong lo lapen ke la ki unan asa yang deng ke monale tum kanang hang ko ang sila anujo ke song ponji aphan ipila chiklo pen tum dak bori pon po pusna tum phan pachini lo la kitang te ana hormu jong si do bulong te nang pan ni arong olo hemsugi kim ke kitang te ana mukha nang sitong yang kanili phanang pino la si kopi posi ka petang te dat ma lahai padang itu kori kori po lapen poisa ludlo ma ludle ma lahai lapen lahai putha kami itu in kori pen kecok ce bane yang si tangka poisa panglim dat chodet bulong te officer pencenglok gram sibok pencenglok gram sibika pencenglok JI pencenglok video phanan tame nitum hatek beng momlo jeng yelta beng momlo BDC chairman tame harogara konsensia sonsanda nitum party sigarlo sanili se appointment apilo lahaya saing deng petang tesinil jail beng lo hatek beng lalo lapen gepo alang li reporter angkar jo bangke pining Assam government ben ke deng pon bajara bangke 5% pabadlo 5% bangke Iltum tuning kelong ke 400 course kuti farokli lapen non mangke kuti farohinira kali kuti farohinira suri inquiry sia tangka lage 4021 course bangke lake iltum SOP dia tangka long lo lapen ang palra me kuti farohini hala kuti farohini bangke okonang pitulo lasi pangrumpet pen iltum phano lake special tangkalo nanama kenang sok nonoson interaction program banglo ratum pine open stage nangji field development nangji towar nangji pohala ke deng ponjia phansiol lake 200 course lo bangum pen kuti bharat sokra kuti ingko raisi lasina tuma thanai hola ke jeta hola department ke chita katum non molom hola tum lega solai gali nil tum solai lake dohara tangkata hola non molom ke mane helnu me textile ta ho mane ke national highway 4 line ta ho hola tum lega solai gali laga nil tum solai council tum mama kachari nang tum tame mo reporter tum da election thodu lo high level ne nang tum solai po chopo po pini nang di tum da amreng MSC constituency lo na CM election program ke betra ketila pedi Oke cengsi nilinang itu maphan harangke bitung maphan kardom pa jirgilo kardom opini ladak bangke ladak
Karbeng lo Tunas Council pen kitik pon ladak ji rat pen acing ki ke tham la sajai me ke deng pon la se homos titinda ke dam so taksi dak ni litum along same nomor sirkep amreng homos ti long pini ladak a program pacun ponilo la pen la so a program kibi pon pen penangan rongarat atumista me kacing tu rawar side long ponilo la pen rongarat tum setame aningarong ulo nang litum amreng angkang ketik kita ni la am background ni hang lom apa na lo long nang kibia ke man pil hang o ladak bang nang kibia ke mang bang emin lalo ladake ningkan kuan pen lo ne Karbeng lo Tunas Council ha 51-52 pen so adak Karbeng lo Tunas Council nang rulo nang long lo pen ladak war bangke kisungne lo tuar la pen dolang son dolang tuar chakali lang me karen live sami nang lele lang la so di ma bang ni tu ma ke mang lalo ke cengsi tuar long si long dun lo pulutang te ladak dukan bojar hichi kulade dam stame mate soderun edet stame doktor long ke dam stame tuar long si mesen lo pulote siga celang dam pas stame joy kepo hichi kulat ke dam stame joy kepo lapen kacarli muso marum stame rong arlu long kacarli tangdel lo te hat high school ME school high school kacarli dam nahi lake jirikinding mate kheroni halapan ke dam stame make sense populula sini tum dak Arab kedoan abang ke arong gambura pen cenglok ladak risubasa lapen ladak pisar-pisaran muso martuman uwe kimi teman ta pinia mei bang ke mang ke lake tuar lo lapen la so tuar ke nilitum pinpura lo ke piduna tengpen ilitum ka cinghonai Karbeng Tunas Council Dr. Tuliram Ronghang CM saralang li cicakang lo lapen alang li ke kacicak lo pulote akam ta klembek lo lake lasi miltum ta tuar long kon popusi miltum pini lan beceng wiris same bieg mu martuman same ben pisar mas same ning ceparong pen miltum pini la so mai pa cindun pamil oni hola ko tuar dan ko tuar la non jere kendeng o keruni tan le wang bom pen kona su paplanam ko non kola keroni pen la non la black to pink kuri bom la bangke la dak la jiri kendeng taun no an si jutkok bo la pen ako la so nak taksi mukoilum pen samia ladak MOS apekes pen claim bom lo pen hula pu ala chu aprang ladak kiba ala kosan yang adim ala ka aprang mukro long pen sama ku pen mukro pen hapu pen bangta hala bangta NC to ara dak tangel la sinon mangger ladak la jirikine taun pen hala mukoilum thana long an ki claim nain bang dak MOS pekes to lo la pen para si chief minister apekes pen stame ako long dun tuwa lo ladak la non de tangtang bang keni la ibeng an bapa tangtang lak arai dia terno kalang lo ari dia pen lo lake ben ako non la kapatang dunji ako ladak la sobeng ta ko ari dia pen si lata wang lo ni la non de tangan 1 kilometer la bangke kilometer kibalo thongkera truck kilometer thongkera truck la bangke choro yi mani na ola bangke choro te une lo la choro ek na pola pen muhat same rat pialong ame long same CM sarpan radatum choro dun lo la paning sampik paglo la so towar ke kidamtang ningkan thongkep so selo la so towar kasilam le la sinon BJP ya sarkar ladak Himanta Biswa Sarma akehai la pen Dr. Tuliram Ronghang akehai alang litum kabor ipen la pendak jirikindeng hawarisi arat aning kehang alang litum papleng montekot ladak amreng mada jirikindeng apart pen hoi nilihin pen same alang ipan ningkang sama kardompa jiri lo nang litum media hoi pen li emisiang hoi kiki papong nilo kiti pahay ko na penambang kaya nang li iyam si kibang malaki amreng konstituensi pan kapacing tu aja pan li kisi klaim diga pen dakarat nang kisi ola nang itu nang karju bang la mesen alam lo mili 2017 la suhut ki haidun cheng hu same nang litin perang ke bitung kunil thana arju pon lo je nang li haidet pen nang li ki claim ponji asayang deng nang tham ponik tha pulal se hala suhut mili chethan nun lo je mili phan yang sirada tun nang pa haide lo pulotang te mili ka chichak hala suhut
ke cengsi ke tuar lo lapen sekena bangke lake lo kacale education pa lapen pin nomor bange nomor tom bange lake se kacelanga war sai misen nangi lapen nomor plia bangke la sila agenda plisi nilian ponlo tapi agenda pliken pon la bangke non tuar bangke mili na lutun kadu gowe ahir jume pen mate amrenga rat ahir jume pen mili ladak amrenga homosti ka longle plankton do longle plankton ang dong pen herami sariali pen lam sakhang la min la kache lenga tuar la bang same tangkoni gelo la pen longka tu umrangso la bangka longka tu ladak doang mukan dangan mili homosti lo la sutame tangkoni gelo lapen non keroni tu jiri kinde ngasa menonang lutum san piniwang iklong lo lapa tangkon bom lo lapen lapu long le iplang na tu dolang halapu bang rongpang bong tapat na tu rongpang bong tapat na tu khanduli hala bangta hamren pen khandulian asam mala non claim ponik bom lo lapen sona taxi chief minister special package pen ako non dak rongpang bong men jiri kinde ngache lengji apan lasitame Chief Minister Special Package pen CM sir alang linon tuar hut pon bom lo lapen amrenga ro elong adolong sitame non nang litum teknologi prabjin pen adak same tendar ponpo lasi milihin pen bangke tuar pi la krong atuar aja kiding ana bangke penang an chun lo sitame rong bot kacihala tuar dolang asi rong bot kacihala tuar bang unan bangke bori pon busi milirat de pampa kaketa akhir jume chahang pon bom lo lapen lada bang kacar li awar saya bangke lapulo ladak jirikin neng awar ladak social development block do lapen social education block do ladak bang LP school ME school bang dolo setame high school bangke government high school avelang mon office tame nona bangke ladak din bang long term school panil tum memorandum long pidun lo lapen alisa long ledun lo non lasi la prabjin men lastame government dum deng konpo lasi milita ning pelo isi banga tado langso halada Samson Singh Inti high school lapen ko lada jirikindeng Assamese high school do lapen English high school do lal long term lo lalo lapen seka selanga di banga lapulo NEC pen nilitum lada jirikindeng hospital long sameni litum kedampang NEC pen lak hoket hospital aheman litum kim ponlong lo opening ponlong lo lapen haldak sisa tame celang konvoy lo